yettrun, wid qqaren tidet tirga, ɣas laẓ i umeɣbun. Ass-a yewweḍ-d sga, ulawen fell-a yettrun. Ass-a yewweḍ-d sga, ulawen fell-a yettrun. Di melmi ar d yali wass, yak ur d-irni ara yiḍ, ass ur d-irni ara yiḍ. Di melmi ar d yali wass, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ. Melmi ara s-d-temɣi tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ. Ma ẓẓay wawal, teffeɣ-d makken tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ. Ma ẓẓay wawal ass-a, ass-a. Tayri ɛaṣima. Afus n ccɣel. Ad iḥbes-nni. Wallah, yeẓra belli ṛuḥ iɣaḍ-inek. Ruḥen-as lekwaɣeḍ. L'anniversaire, tban-d weḥd-s, dɣa titi-tt weḥd-s, imeṭṭawen la musique. Nruḥ ara ḥeqqa. Allah ad-nwen. Isaya i d-yettɛemmiren. Par rapport à wiki, ḥaṣa. S'il y a un truc à Mourad pour faire les titres et tout, il y a un truc. Ça doit exister. Il est dagi u atan deg uxxam. Ǧǧiɣ-t deg uxxam. Beddeɣ tizi n wass-a, seg berdan C'est un truc. Yeḥma. Yeḥma ugadeɣ. Acu d wagi? D afus n Murad wagi neɣ yid? Ah oui. Iḥqa le son ilaq à zéro. Anda-tt la commande-nni? Akka, akka, ilaq ad d-taweḍ ciṭṭaḥ. Non, ok. Akkagi, très bien, bon, ça. Anda-tt la télécommande-nni? Tt-id-qelbeɣ. Yella win atagi. Ad dewwer akk tilivizyu-agi kamur. Sur la rue-agi, mais de l'autre côté. Akkin, akkin, akkin. Donc, Alger akkin. Ruḥ à 50 mètres sur la gauche, akkin. Ad ruḥeɣ, ad ḍefreɣ sur la gauche, tout d'abord. D'accord. Trottoir akkin. Ah, akkin ad zegreɣ ubrid-iw. Kečč ad tezgreḍ. Ruḥ akkagi, une fois twalaḍ, tezger abrid. Qu'est-ce que la télécommande, la réparatif. Ah, oui, la télécommande. La montre. Muqel montage, muqel montage, muqel tisura. La chambre. Le salon. Ddmeḍ-d kullec,